Olá, boa noite. Kalan di'ak ba kolega sira hotu ne'ebé mak namkari iha TLS ne'e. No mós ba sira ne'ebé mak iha be rai seluk. Ha'u atu hakarak be klarifika de'it kona-ba dúvidas ne'ebé mak maluk sira balu dehan katak marka agendamentu atu foti envelope, no marka agendamentu atu hatama envelope. Oia be, rua ne'e, só ke diferente mak iha liafuan. Maibé atu sistema ne'ebé mak tuir husi Embaixada Portugal ne'e, hanesan de'it. Maibé iha maluk balu ne'ebé mak iha tempu iha ha'u sa'e marka ha'u-nian, maibé iha tempu ne'ebá ha'u, momentu ne'ebá ha'u hasoru ne'e, ha'u bá legaliza tuir ha'u-nia dokumentus, ha'u bá hatama ona, ha'u marka agendamentu. Maibé karik sira simu ona ha'u-nia dokumentus hotu-hotu, maibé agendamentu ha'u labele halo ona tanba data ne'ebé sira determina ne'e hakerek kedas iha resibu be ita bá hatama iha be Embaixada Portugal ne'e. Ba kolega maluk sira ne'ebé mak dúvida sela be husi atu marka agendamentu ne'e, ita bele uza telefone mós bele di'ak, hanesan telefone Vivo, telefone sira seluk, Oppo, maibé Oppo sira ne'ebé mak nia layar tenke ser másimu hanesan ba iha 90 FPS sira ne'e, ne'ebé mak, maibé layar boot, ne'e mak bele halo marka agendamentu. Di'ak, iha ne'e atu hatudu buat ki'ik de'it ba dúvidas ne'ebé mak maluk sira balu husu ne'e. Agora iha ne'e, ha'u atu marka ha'u-nia agendamentu foun, maibé ha'u hatama tiha dokumentus ne'e atu hakarak cek narrativa de'it. Maibé iha ne'e prosesu só diferente mak, oinsá ita atu halo pasaporte, ho ita bá atende ita-nia dokumentus ne'ebé mak ema dehan katak dependente ona, atu bá renova, hanesan renova sertidaun sidadaun, ka renova pasaporte, ka renova buat sira-ne'e ka. Tuir ha'u-nia hatene ne'e. Ezemplu, iha ne'e ha'u tau tiha ona. Iha ne'e, mai ita tau agendamentu online. Portugal em Dili. Agora agendamentu ida agora daudaun ha'u halo ne'e. Iha rua ne'e, iha website ida-ne'e, iha balu ita labele login, iha balu ita bele login. Ne'ebé mai ha'u koko took iha segundu ne'e, agendamentu online. Husu ba kolega sira, be telefone sira seluk mós bele marka agendamentu, la presiza dehan katak ita iha laptop, ita iha telefone ne'ebé di'ak, telefone ne'ebé mak iha high ka. Ita bele uza be telefone Android mós ita bele marka la. Só ke ita-nia jaringan ne'e mak koitadu tan. Ida-ne'e ba marka foun. Ba marka foun. Maibé ba iha be hetan iha ha'u-nia be iha ha'u-nia vídeo barak ne'ebé mak ha'u fó ona, ida-ne'e mak kona-ba oinsá atu uza ID jeradu ne'e para atu marka ita-nia agendamentu. Ita uza ID jeradu para atu lalais de'it, atu halo para lalais. Para foti tempu uitoan tanba agendamentu Embaixada Portugal loke minutu de'it. Ai, ne'e ha'u mai foun, tanba ne'e ha'u uza Vivo be. Ha'u bele slide ne'e mós bele. Deskulpa, ha'u be. Ha'u mai tiha be. Slides ne'e mós bele. Ita bele slides ne'e ita halo agendamentu mós bele. So, ne'e ida-ne'e ba de'it wainhira ita atu preenxe, fill up be. Ita naran ho email sira presiza. Maibé mai iha ne'e tenke ser mai iha, oke. Tanba ne'e sistema husi ne'ebá kedas. Agora mai ne'e mai iha efetuar agendamentu. Ne'e marka foun, marka fali ha'u-nian. Atu koko took kada sorte iha karik, keta agendamentu loke hela karik, la'ós tama kedas. Diferente hanesan ne'e de'it. Labele dehan katak telefone sira hanesan Vivo, di'ak ita presiza fali ema halo. Ema halo, mas di'ak ida pasiénsia, pasiénsia. Di'ak ida loke, di'ak ida loke sedu, oke, tama, se loke tarde, pasiénsia, ita labele tama, tama sedu, tama vaga ne'e, ita la'ós tama Dili laran tomak, ho inklui mós nasaun sira seluk, di'ak ida marka agendamentu, agendamentu ema fó tuir limitadu de'it. Iha ne'e ha'u mai iha be register online. Ne'e mai register online. Iha ne'e só karena layar boot be ha'u mai langsung iha identifikasaun portugés, ha'u mai hotu na'in de'it ona. Tanba ha'u atu be la'ós trata ne'e, karik la'ós trata ne'e be, ka la'ós trata ne'e buat sira ne'e mak, iha ne'e ha'u marka de'it, ne'e funsaun ba be hatama envelope no simu envelope hotu. mai kontinua de'it. Tanba laiha be uza Vivo laiha mós di'ak uitoan be. Kona mai preenxe ne'e, imi hakarak dúvidas, imi bele fila fali hanesan ne'e mós di'ak. Slide ne'e para imi haree be fasil liu. Agora ne'e kan ha'u be postu konsultular, konsul be postu pretendidu. Ita trata ita dokumentu ne'ebé trata iha Dili, tau iha Dili. Sira ne'ebé mak hanoin iha Portugal atu be trata fali iha Portugal, sira tenke ser ba iha Portugal. Nome ne'e preenxe ita naran, naran kompletu. Oke. Mai iha be email ne'e, tau ita-nia email. Tanba naran ne'e mós kompletu ona, númeru telefone mós ne'e kompletu ona. Tau be. Tinggal marka de'it ha'u-nia be data moris ba. Data moris mós ida ne'e la iha funsaun be. Ida tau langsung de'it be. 1900 hira, preenxe imi data moris. Data mós ba imi-nia be. Fulan sira ne'e keta haluha. Ne'e mak fó mai iha. Agora ne'e, tipu de identifikasaun be dokumentus ne'e, iha ne'e husi pasaporte, tanba ha'u atu hatama, atu cek de'it ha'u-nia be prosesu narrativa ne'e mai ona ka seidauk, mai de'it iha identifikasaun ona seidauk. Mai fali iha be. Se karik ita haree slide sira ne'e ita dudu ba la to'o ona, hanesan ne'e mak ita haree ba la to'o ona, ita bele foti fali be. Halo fali slide loos fali hanesan ne'e para be. Ne'ebé iha ne'e ha'u sente be di'ak kala. Laiha mak. Siak tun. Iha ne'e tau númeru pasaporte. Iha númeru pasaporte ne'e hotu, ita bele fila fali hanesan ne'e para ita haree katak nia be. Se la iha entaun mai fali ne'e, mai iha ne'e se iha nasionalidade ida-ne'e. Ita loos ema be Israel ka Palestina. Tau be. Timor-Leste imi la hatene mós aat ona. Timor-Leste. Bele fila fali ba iha ne'e. Karik imi fila mai ne'e haree iha ne'e tipu tuirmai, next tuirmai sa testu la sai mós, imi bele halo loos fali slides ne'e, para imi mai iha be submit de'it. Iha prosesu uitoan tanba iha prosesu ne'e mak, iha prosesu ne'e, imi bele hamoos tan ida-ne'e, iha ne'e kareta ona, ha'u-nia númeru be ID jerál ne'e, 9060318912. Agora mai iha be sesaun konsulár de Embaixada Portugal, ita trata dokumentu be Dili be, ita hili nafatin labele be. Ba fali pájina. Ita mai ne'e, ita tenke hanesan mai, ita mai tenke hanesan aumenta iha ne'e, selesiona atu konsulár ne'e, ita mai rejistu sivíl, ne'e hakarak dehan be dokumentu de viajen, dokumentu de identifikasaun sivíl, notariadu, atus diversus ou sertifikadu. Entaun ita dokumentu ne'e kan, ita foin trata to'o, ita foin atu trata foun, atu hatama envelope, asina envelope, entaun tenke ser mai iha rejistu sivíl. No mai fali iha segunda parte ne'e, mós ne'e hotu, ne'e ha'u-nia email mak ne'e, iha selesiona datu konsulár ne'e, ita hili de'it rejistu de nascimentu. Ita rejistu de nascimentu hotu, ita mai iha adisionar datu konsulár. Ida-ne'e, husi ema nian kedas be. Tinggal mai de'it eu deklaro de'it ona. Halo be boot uitoan. Para ita haree katak. Ita-nia rona karik sira mai rona. Marka telefone mós ne'e. Fatuk moras ona. Keta baku si jaringan do sira mai. Oke, di'ak ona. Ita tenke ser preenxe de'it be. Tau tuir, tau hanesan nia parágrafu boot ka. Tau tuir, sinku, sin. Karik mak ita se grasa be, Deus be, ita bá kontinua mak nia tama duni iha marka ajendamentu. Ko'alia mai di'ak. Kontinuar. Nia la iha de'it, karik vaga sei taka hela. Ne'ebé, ita tenke ser mai voltar, ou ita dudu sai. Agora ita haree funsaun fali husi be ID ida ohin ne'ebé ha'u esplika ba imi iha ne'ebé vídeo ne'ebé mak ha'u upload kleur tiha ona. Agora, nia funsaun hanesan ne'e, ita sei hetan mai iha ita-nia Gmail. Ya, haree ne'ebá ne'e. Haree be, email tama ne'ebá ne'e. No reply nia agendamentus, agendamentus. Entaun ita-nia be kódigu ida ohin ha'u husu, ida be ha'u iha vídeo kotuk bá ne'e esplika ba imi ne'e. Nia kódigu mak ne'e. 90 60 31 89 e 12. Ida-ne'e mak kontinua fali vídeo barak ne'e atu ha'u esplika tiha tinan kotuk bá ona. Ne'ebé, ba kolega sira, imi lalika dehan katak dehan be presiza fali be laptop mak bele halo marka agendamentu. Iha telefone mós ita bele marka agendamentu la. Telefone sira hanesan be Vivo sira-ne'e, Oppo sira-ne'e, maibé nia be layar ne'e be mak tenke ser be boot para ita bele halo atu nia ita bele be slide, slide loos hela hanesan ne'e, ou landscape ka portrait ita bele halo hanesan ne'e. Oh iya deh, kolega sira, keta lakon imi ne'ebé semangat, kontinua nafatin, avansa nafatin. Oke, mak ne'e de'it, mak ne'e de'it, mak ne'e de'it, obrigadu. Sorry, tanba uza be vídeo, uza be telefone, só ke atu halo live be uza laptop mós lab mak live. Uza telefone tanba fiar katak buat ne'ebé mak ita tenta nafatin, pasti sei iha solusaun. Oke, see you. Good job.